Vikingler kimdir? Orta Çağ'da Avrupa'nın özellikle deniz kenarındaki yerleşimlerini istila eden ve yağmalayan İskandinav kökenli kuzey topluluklarıdır. Viking kelimesinin anlamı nedir? Kelimenin kökeni ve anlamı konusunda pek çok farklı fikir vardır. Körfez'de saklanan korsan, kamp kuran, korsanlık ya da korsanlık yapma gibi bir anlam taşıdığını iddia edenler dışında bu ismin Norveç'te bir bölgeden geldiğini iddia edenler de vardır. Bu topluluklar farklı milletlerce Dan, Norse, Kuzeyli, Nordmani, Askomani, Elmadju, Ros, Varangoy, Gael, Lohranah şeklinde de ifade edilmiştir. Vikinglerin ana yurdu neresidir? Vikinglerin ana vatanları İskandinavya'dır. Norveç, İsveç ve Danimarkalı olan bu topluluklar genelde kendi içlerinde farklı gruplara ayrılsalar da Avrupalılar hepsine genel olarak Viking demektedir. Vikingler tarih sahnesine ne zaman çıkmıştır? Yüzyıllardır İskandinavya'da yaşayan Vikinglerin Avrupalıların geri kalanıyla tanışması 789 yılına dayandırılır. Bir Anglo-Sakson kroniğine göre kuzeyden gelen 3 gemi içerisindeki savaşçılar, Kral Beorhtrik'in kahyasını öldürmüştür. Bu onlar hakkında kayda düşen ilk bilgidir. Viking istilası nasıl ve ne zaman başlamıştır? 8. yüzyılda başlayan Kuzeyli istilalarının bilinen ilk 793 yılında Britanya'nın Lindisfarne adasındaki manastır yapılmıştır. Kuzeyli akınların sebebi 7. ve 8. yüzyıllarda İskandinavya'daki nüfus patlaması, gelişen Batı Avrupa deniz ticaretinin korsanlık vasıtasıyla yeni bir ekonomik faaliyete kapı açması ve en önemlisi de Vikinglerin gemi yapımındaki gelişmişlik seviyesidir. Viking istilasının temeli olan bu araçlar, Kuzeylilerin evlerinden çok uzaklara gidip yağma yapmasına ve bu bölgeleri kolonileştirmesine olanak verdi. Viking çağı hangi zaman dilimlerini kapsar? 8 ve 11. yüzyıllar arasını kapsar. Saga nedir? Viking destanlarına saga denir. Kuzeyliler hakkında pek çok detaya bu eserler kaynaklık etmektedir. Viking istilası nereye kadar uzanmıştır? Haritada görüldüğü üzere Vikingler gemilerinin ulaşabildiği her yere ulaşıp yağmalar yapmış ya da buradaki topluluklarla ticari ilişkiler kurmuşlardır. Vikingler sadece yağma yapan barbar bir kavim midir? Vikinglerin çoğu esasen çiftçi, balıkçı, tüccar, zanaatkar, nalbant veya marangozdu. Öte yandan birçokları uygun vakitlerde deniz aşırı akınlara da çıkıp iki şekilde de var olabilecek bir hayat yaşamayı başarmıştır. Vikingler ne yer, ne içer? Sabah ve akşam olmak üzere 2 öğün yemek yerlerdi. Sabahları ekmek, yulaf lapası, yulaf kurabiyesi, süt, söğüş ve meyve yerlerdi. Asıl öğün akşam yemeği sayılırdı. Herkes günlük işlerini bitirip eve toplandığında yenen yemek sabahkine göre daha zengin olurdu. Varlıklı bir çiftçinin akşam yemeğinde sosis, yumurta, balık, süt, et, soğan, mantar, peynir, elma, fındık, çilek, böğürtlen ve bal bulunurdu. Domuz, sığır, koyun, geyik eti ve kümes hayvanlarının eti haşlanarak ya da kızartılarak yenirdi. Yiyecekler yabani pırasa, sarımsak, yaban turbu ve benzeri otlarla çeşnilendirilirdi. Tuzlarını ise deniz suyunu buharlaştırıp elde ederlerdi. Sütü sığır ya da koyun etinin yanında içerlerdi. Favori içecekleri arpadan ve şerbetçi otundan mayalanan biraydı. Birayı ahşap kupalarda ya da dekoratif içki boynuzlarında servis ederlerdi. Soyluların aynı içeceği gümüş ya da cam kaplardan tükettiği de olurdu. Vikingler neye inanırdı? Vikingler eski İskandinav tanrılarına inanan pagan bir topluluktu. Genelde tanrılarına antik bölgelerde, kutsal koru ve adalarda ibadet ederlerdi. Düzenli olarak ürün, hayvan ve hatta insan kurban ederlerdi. Onlar yaşadıkları dünyaya Midgard diyor ve burada tanrıların koruması altında yaşadıklarına inanıyorlardı. Tanrıların kalesi Asgard'da yaşadığına inanılan bu mitolojik ilah topluluğuna Aesir denilmekteydi. Ve aralarındaki en önemlisi, her şeyin babası Odin'di. Vikingler nasıl evlerde yaşardı? Ortalama 50 metreye 5 metre şeklinde tasarlanmış dikdörtgen şeklindeki uzun ahşap evlerde yaşıyorlardı. Bu yapıların boyutları değişmekle beraber çatıları çimle kaplı olurdu. Evlerde özel olarak bölünmüş odalar bulunmazdı. Aynı zamanda ısı kaybı olmaması adına genelde evlerde pencere de yoktu. Barınakların temel ışık ve ısı kaynağı evin ortasında kurulu olan ocaklardı. Vikinglerde kadının toplumdaki yeri nedir? Kadın neredeyse erkekle aynı statüdeydi. Evlenme, boşanma,
mal edinme, miras bırakma gibi haklara sahipti. Kocaları deniz akınlarına çıktığında ev yönetimi ve evin korunması kendilerine kalan kadınlar şiddet kullanmaktan da çekinmezdi. Uğraşları arasında kıyafet yapımı, iplikçilik, içecek mayalama ve yiyecek hazırlama olan kadınların nadir de olsa ticaret akınlarına katıldığı ve savaşarak özgür askerlere önderlik ettiği bilinmektedir. Vikingler aralarında anlaşamayınca ne yapardı? Kendi aralarındaki sorunları ve yerel meseleleri Ting denilen kamusal toplanma yerlerinde çözerlerdi. Yerel açık hava meclisleri olan Tingler yılda en az 2 kere toplanırdı. Her özgür çiftçinin bu meclise katılma hakkı vardı. Kadınlar Ting'e katılabilirlerdi ama oy kullanamazlardı. Viking toplumunda nasıl bir hiyerarşi vardır? Hiyerarşik piramidin en tepesinde krallar, onun altında aristokrat sınıfı oluşturan Jarl olarak bilinen geniş toprak sahibi kişiler, onun altında en geniş kitleyi oluşturan bondiler ve en altta da hayvanla eşdeğer sayılan köleler vardı. Jarl nedir? Küçük fakat güçlü bir aristokrasi oluşturan Jarl'lar, büyük topraklara ve gelire sahip yerel beylerdi. Bu beylerin topraklarında yaşayanlar onu hem manevi hem de askeri liderleri olarak seçiyorlardı. Jarl'ın görevi topraklarında yaşayan çiftçileri korumaktı. Karşılığında da kendi sorunlarında bu çiftçilerden ekonomik ve askeri destek alıyordu. Viking yelkenlilerinin yapımı için gereken finansmanı da yine bu egemen sınıf sağlıyordu. Bondi nedir? Viking toplumunun bel kemiğini oluşturan özgür toprak sahibi halka bondi denirdi. Bunlar özgürce yaşar, tarım ve ticaretle uğraşır, inandıkları kralları ve jarlları için savaşır, Ting'e katılabilir, bir lider etrafında toplanıp deniz yağmalarına çıkabilirlerdi. Bondiler özellikle gururlarına çok düşkünlerdi ve bu yüzden en ufak aşağılayıcı harekette bile klanlar arasında kan davası başlayabiliyordu. Viking akınlarının lideri kimlerdir? Vikingler Avrupa kıyılarında ilk akınları düzenlediklerinde bu akınları hersir denilen orta rütbeli savaşçılar organize etmekteydi. Bir hersir tipik bir bağımsız toprak sahibi ya da yerel kabile önderiydi. Vikingler bir yeri istila ettiğinde ilk olarak nereye saldırır ve nereye yağmalardı? Vikingler gemilerini saldıracakları yerin sahiline demirlediklerinde ilk hedefleri hiç şaşmaz manastırlar olur. Çünkü en değerli malların buralarda olduğunu bilirlerdi. Viking toplumu saldırgan mıdır? Merkezi otoritenin bulunmayışı, onları şiddetten men edecek bir dini sistemin olmayışı, bireylerin, kabilelerin ve klanların şiddeti kurumsallaştırmasına yol açmıştır. Şiddet, Kuzeylilerin günlük yaşantısının bir parçasıydı ve Vikingler istila girişimlerinde dizginlenmemiş şiddete başvururdu. Bu da istilaya uğrayan toplumlar için korkunç sonuçlar doğururdu. Vikingler savaşırken hangi silahları kullanırdı? Uzun, düz, çift taraflı kılıçlar, maliyeti düşük olduğu için sıkça tercih edilen mızraklar, İskandinav tarzı süslü baltalar Vikinglerin başlıca silahlarındandır. Bu savaşçılar örnekleri günümüze pek ulaşmasa da örme zincir zırh kullanırlardı. Kafalarına da çizgi filmlerde ya da eski filmlerdeki gibi boynuzlu miğferler değil, zaman zaman sabit vizörleri olan görünürdeki gibi miğferleri kullanırlardı. Kalkanların boyutları tam olarak tespit edilememekle beraber çoğunlukla oval kalkanlar kullanmaktadırlar. Vikingler nasıl gemiler kullanmıştır? Viking çağı denilince akla gelen en önemli simge Viking yelkenli gemisidir. Kuzeylilerin bu büyük başarısındaki önemli pay, bu yüzen ejderlerindir. Denizi vatan olarak gören İskandinavyalıların yüzyıllardır denizde iç içe olması ve aralarındaki rekabet onların gemi yapımında gelişmesine yol açtı. Mühendislik olarak çağındaki Akdeniz gemilerinin çok üstüne çıkan bu sağlam, hafif ve hızlı gemilerin pek çok özelliği onların her türlü suda yüzdürülmesini sağladı. Bu gemilerin kullanım amaçlarına göre ve kürek sayılarına göre sınıflandırılmış Seksareyngir, Karvi, Snekya, Skey, Drekar gibi pek çok türleri bulunmaktadır. En fazla 70-80 savaşçı alabilen bu emsalsiz gemilere özel isimler de verilirdi. Kürekli at, sörf ejderhası, Haliç geyiği, okyanus aşan, büyük yılan bunlara birer örnektir. Vikingler nasıl savaşır? Kuzeyliler aralarındaki sık çekişmelerden ve avlanma geleneklerinden dolayı sürekli savaşa hazırdırlar. Deniz savaşlarında deneyimli olan Kuzeylilerin ana deniz savaşı taktiği gemilerini rakibin üzerine sürerek bordalama yapmaktı. Önce uzak mesafeden ok yağdırırlar, yaklaşınca bu yağmur mızrak ve taşlarla sürdürülürdü.
İyice yakına sokulunca savaşçılar kalkanları başlarının hizasına getirip bir set oluştururlardı. Gemiyle temas kurulunca da rakibin üstüne atlarlardı. Büyük deniz savaşlarında ise gemileri yan yana ya da kama biçiminde pruvalarından birleştirirler ve su yüzeyinde bir platform oluşturup deniz üzerinde karadaki gibi savaşma imkanı bulurlardı. Kara muharebelerinde Vikinglerin favori dizilimi Skjaldborg yani Kalkan Duvarı'ydı. Bu dizilim birçok hattın ön saflarını oluşturan daha iyi donanımlı adamlarla beraber derinlemesine oluşturduğu bir falangstı. Bunun yanında Vikingler Romalılardan öğrendikleri domuz dizilimini de kullanırlardı. Berserker nedir? Odin'e atfedilen olağanüstü güçlere sahip olduğuna, ayı kadar güçlü olduğuna, demirin ve ateşin ona işlemediğine, düşmanını tek hamlede alt ettiğine inanılan Viking savaşçılarına verilen isimdir. Bu savaşçıların kurt postu giyerek çılgına dönmüş bir şekilde savaştığı ve hatta kalkanlarını ısıracak derecede kontrolden çıktıklarına inanılır. Hatta İngilizce'de aşırı derecede öfkelenmek, çılgına dönmek durumunu karşılayan berserke dönmek şeklinde bir deyim vardı. Valhalla nedir, neresidir? İskandinavlar öldürülen cesur savaşçıların Odin'in onları beklediği öldürülenlerin salonunda, yani Valhalla'da tekrar dirileceklerine inanırlar. Sonrasında buraya girmeyi hak edenler, kıyamette yani Ragnarok'ta Odin'le omuz omuza savaşma şerefine ulaşacaktır. Buna inanan Viking savaşçıları Odin'in ordusuna katılabilmek adına ölümden ve savaştan çekinmezler, meydanlarda korkusuzca savaşırlardı. Vikingler savaşlarda ne tür sancak ve bayrak kullanırdı? Rakiplerini korkutmak amaçlı sancaklar taşıyan Vikinglerin kuşkusuz en sık kullandıkları sembol kuzgundu. Bir kuzgun kanat çırparsa, Vikinglerin zafer kazanacağına inanırlardı. Vikingler kent ve kasabalarını nasıl savunurdu? Vikingler şehir ve kasabalarını Trelleborg tarzı denilen ahşap ve yüzük biçimindeki tahkimat sistemleriyle korurlardı. Amerika'yı ilk keşfeden aslında Vikingler mi? Evet, Kristof Kolomb'tan yüzyıllar önce Vikingler yeni kıtayı keşfetmişti. 870'li yıllardan itibaren İzlanda'ya yerleşen Kuzeyliler, Kızıl Erik vasıtasıyla 980'li yıllarda tesadüfen Grönland'ı keşfedip burada 2 koloni kurmuştur. Ardından Erik'in oğlu Leif Erikson, binli yılların başında bugünkü Kanada sahillerine ulaştı. Koloni kurmaya çalıştığı yere de Vinland adını verdi. Ama Vikinglerin bu yarı efsanevi keşfinden bir avuç Vikingli hariç insanlığın geri kalanı haberdar olmadı. Ayasofya'daki Viking yazısının sırrı nedir? Ayasofya'nın üst katındaki balkonunun mermer parapetinde runik harflerle "Halfdan buradaydı" şeklinde kazınmış bir yazı vardır. Bu yazıyı Viking çağında İstanbul'a paralı asker olarak gelmiş bir savaşçının kazıdığı düşünülmektedir. History Channel'ın Viking dizisindeki karakterler ne kadar gerçek? Dizinin ana karakteri Ragnar, Viking sagalarında geçen yarı efsanevi yarı gerçek bir karakterdir. Oğulları Björn, Ivar, Sigurd ve Ubbe gibi karakterler de eski Viking yöneticileridir. Kimilerine göre Ragnar'la kan bağları olmasa da kendilerini Ragnar'la bağlantılı göstermişlerdir. Viking çağı nasıl kapandı? 11. yüzyılda İskandinavya'daki kralların güçlenip merkezi otoritelerini arttırmaları ve Hristiyanlığın bu bölgede yayılmasıyla Viking çağı kapandı. Benzer yapımlar için videoyu beğenip paylaşmanız dileğiyle. İyi günler.